Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман сийлахь, беза АллахӀ Делан некъ вай маршонца, паргӀатонца, вай даймохк маьрша а баьккхина, хӀокху дуьненахь, эхартахь АллахӀ Делан къинхетамца Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай доьзна ду, тахана хӀокху тӀаьхьара деношкахь дукха чӀогӀа ду, оьгӀазбевлла, дукха чӀогӀа сий доцуш бевлла. Тахана вай нохчийн къам доьхкина, вай даймохк боьхкина национал-предательш дуй, хьалхаваьлла и Кадыров, цуьнан тӀехӀиттина дуй, и лайш дуй, цӀе а йоцуш, рода а, хӀума а йоцуш йолу, тӀаккха цара дойуш долу сий, тӀаккха цара хӀокху дуьненан хьалха йоӀаш хӀотто гӀертар вай къам, хӀокху дуьненан цара бух, вай истори, вай тӀехьалонан корта меттиг ца йита гӀерташ дуй, цара хьоьгуш долу къа, тӀаккха иза дукха чӀогӀа дуй, хӀокху дуьненахь дуй, эццул шен къам ца дезаш, эццул шен истори ца езаш, эццул боьха махках, вай къомах хилла а воцуш дуй, хилла а доцуш, эццул боьха делахь дела шайтӀа ду иза, Кадыров ду. И хилар билгало АллахӀ Дала вайна хӀинца, хӀокху тӀаьхьара деношка дуй, гучудаьккхина иза, и Делан неӀалт хилар дуй. ЧӀогӀа дуй, ша боьха хилар, ша ма вара изнутри, и баккъал дуй, россиянин ву и, баккъал копар керста ву и, баккъал гӀазкхи, баккъал дуй, боьха царел оьшуш боьхалла ю иза дуй, делахь дела шайтӀа. Телевизор чу баккхийчарна хьалха дуй, кегийчарна зударш дуй, нохчийн къоман хьалха, дуьненан хьалха, иза гӀазкхиш дуй, цара а ца дуьйцун дерг дуй. Эццул боьха дешнаш дуй, мохь бетта волавелла и хӀинца дуй. Хьераваьллаш, хӀинца вуьзина, хӀинца дождало, ахчано, гӀазкхи, миллион арми юкъахь шена тӀе кхочур дац моьтту цунна, чекхдер ду моьтту цунна дуй, ша лелош дерг. Дала уже дуй, уже сплит вина, хьалаайбина, хӀокху дуьненан хьагайтина хӀара боьха, хӀара делахь дела шайтӀа дуй, хӀара массара а дуй, улле а бевлла, дешнаш бу бохуш дуй, хӀокху дуьненан дуй, да, цара эгӀош, хӀокху дуьненан бусулба нах эгӀош, бусулба адам эгӀош дуй, хӀунда аьлла хранитель ву хӀара дуй, хӀунда аьлла защитник ислама ву хӀара, ву хӀара, хӀара ю хӀара, вайша бохуш, цуьнах вахеш, и боьха делахь дела шайтӀа дуй, и лицемер дуй, иза дукха чӀогӀа дуй, дац, вайн хӀокху дуьненан бусулба дина, вай къомана, Делан некъана ямартлон дукха чӀогӀа дуй, 20 шар чохь дуй цара, къахьийги цара дуй. Дала хьан гучудаккхи иза. Дала хьан тахана хӀокху дуьненан хьагайти, мел боьха хӀума а ю, мел Дала шен неӀалтца дуй кхайкхина долу, эцу неӀалт доьссина, эцу неӀалтца дуй декъаза даьккхина, и шех даьккхина боьха шайтӀа хилар дуй. ХӀокху дуьнен чохь бусулба АллахӀ Дела хьахош волу, бисмал олуш волу стаг, Делан цӀе йоккхуш волу стаг, зуькар олуш верг дуй, доӀа деш верг дуй. ХӀокху дуьнен чохь шен багара дуй, бусулбал, керстал къастош дерг дуй, и къамелца олуш долу дуй, цуьнан дашанца дуй, билгалдаьккхина ду иза дуй. ГӀиллакхца дерг, оьзда доцуш дерг. И къамелла, шен изнутри ша мел боьха, ша мел Делан мостагӀа ву, ша мел бусулба вац, ша мел копар керста ву гойтуш, тахана эцу чохь и кхайкхамаш бу цо дуй, дукха чӀогӀа оьзда доцуш верг, дукха чӀогӀа пайда боцуш верг къамелаш ду цо деш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, Дала мукъалахь йоӀаш хӀиттийна уьш дуй, хьан гучубаьхна уьш дуй. АллахӀ Дала даздина вайн даийтина сийлахь долу Къуръан шен дашна билгалбаьхна бу и нах дуй. Уьш ша бовзуьйтур ма бу, церан къамелаш, церан оьзда доцуш хилар, церан къамелаш гучубохур ма бу оьзда доцуш аьлла, цуьнца бевзар ма бу шуна Делан мостагӀий аьлла, АллахӀ Дала шен Къуръанца билгалдаьккхина, эцу Къуръанца аят доссийна, иштта тахана хьан гучубаьхна нах бу хӀорш. Тахана хӀорш дуй вай къам доьхкина, тахана вай къоман чу и боьхалла чу яржош, Тахана вай нохчийн къам хазалла, вай нохчийн къам бусалбалла, вай нохчийн къам дуй, оха дуьненахь АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан Элча, Делан салам-маршалла хуьлда, бакъ веш дуй, оха дуьненахь баккхий дуй, Делан некъаца царна дуй, толамаш къахьегар дуй, иштта хьадогӀуш вай нохчийн къоман истори, и сий дойуш дуй, иза бехдеш, дукха чӀогӀа ямарта боьха стаг вара дуй. АлхьамдулиллахӀ, Дала хастам бу, АллахӀ Дала хӀара гучуваккхарна. АлхьамдулиллахӀ аьлла, даггара вай Далла хастам ма бу, хӀара мел боьха лицемер, хӀара мел боьха копур керста, хӀара мел боьха тахана эца Делан мостагӀчух, эца гӀазкхийн президент Путин ю бохуш, эца хьакхана гора а вахана. Цуьнан ша дуй, 1000 километр гора текхна вогӀур ма ву бохуш дуй, хӀара боьха дуй, хӀара массарна а дуьненан хьалха кхайкхам беш дуй, цуьнан ша пехотинец ву, цуьнан хьалхара ша миччахь хӀокху дуьнен чохь сийна цӀе латор ю бохуш, иштта дуй, декъазвелла, Дала хьан гучуяьккхина, дукха чӀогӀа боьха, Делан мостагӀа, Дала шех гена даьккхина шайтӀа вара. Цундела вай къоманна хаа деза, вай къоманна ган деза иза дуй. Тахана цара вай тӀаьхьалонан корта айба меттиг ца йита гӀерташ бу уьш. Вай истори, вай нохчийн къам, вай хазалла, вай гӀиллакх, вай доьналла, вай къоналла, вай истори, вай бусалбалла, вай Делан дош айбина хӀокху дуьнен чохь дуй, бӀезаршкахь дуй, бӀешерашкахь дуй, вай нохчий хӀокху дуьненан дика масалш долуш дуй, баккхий толамаш бохуш дуй, и бусалба дин лардеш, хӀокху дуьнен чуьра къаьмнаш лардеш, веш дика масалца хьадеана дуй. БӀезаршкахь шайн синош дӀа а луш, вай дайша ларбина болу некъ, хӀара тахана Дала ша ма вара, хӀара боьха дуй, Делах даьлла, хӀара шайтӀа дуй, гучудехкина вайн дуй. Цо лейо бага, цо дуьйцуш оьзда доцу хӀуманаш дуй. Цо хозуьйтуш баккхийчарна, зударшна, кегийчарна, царна хьалха дӀа а хӀоьттина, хӀара таханлерчу дийнахь куьйгалхо ву а бохуш дуй. И гӀазкхий, уьш белош, хӀара дуьне а белош, Дала шен неӀалт гучудаьккхина хӀара боьхам дуй. АллахӀ Дала ша кхайкхина долу эца Къуръанца неӀалт дуй, эца багана хуьлийла хьан боьхачу дуй, ахь тахана лийна, ахь тахана дуьйцуш долу къамелан, ахь тахана оьзда мел доцуш дуй, беш болу кхайкхамаш дуй, и оьзда мел доцуш вай къоман даржош, и оьзда мел доцуш дуй, боьха дуй, Дала шех дуй гена даьккхина долу, Дала цамгийна долу дешнаш дуй, Делах кхерар дӀа а даьлла, эца гӀазкхичух кхера а велла, эца гӀазкхи дуй, боьха, эца Делан мостагӀа Путин гора а дахана, ахь лелош хӀума, АллахӀ Дала эца неӀалт, эца хьан багана, хьуна, хьуна тӀаьхьахӀиттинчарна дуьненан, эхартан хӀаллакдина, АллахӀ Дала декъаза йойла шу дуй, декъаза шу евллера дуй. Даржал даимна ца лаьтта, ахча, рицкъ, бахамаш даимна ца лаьтта, эскарш даимна ца лаьтта, Ӏедал даимна ца лаьтта дуй. Уьш хийцалуш ду, уьш тахана ду, кхана дац. ХӀокху дуьненан яккхий империш, баккхий цариш дуй, бу бохуш, баккхий тиранаш, диктаторш дуй. АллахӀ Дала ша Къуръан чохь дуй, сийлахь волу вай веза волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь дуй, билгалбаьхна, царна хилларг хьовса дуй. Царна кхаьчнарг хьовса дуй. Иза царна а ду шуна аьлла дуй. Хьо санна йолу тиранаш, хьо санна йолу диктатор, хьо санна йолу национал-предательш, хьо санна долу Делан мостагӀаш дуй. АллахӀ Дала шен Къуръан чохь дуй, шу билгалдаьхна ду. Цундела шуна кхочун дерг Дала мукъ лахь, хӀокху дуьненахь дуй, сиреттина дӀадохур ду шу, историяхь кхин цкъа а нохчийн къоман юкъахь хир доцчу кепара шу боьхалла а шу дуй. ДӀахаалахь, и даржалш, и хӀуманаш дӀайолуш ю хьуна, къам дуьсуш ду хьуна, хӀара дуьне дахар мел ду, нохчийн къам хир ду хьуна, маьрша ду хьуна, нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. АллахӀ Дала сий дина долу, АллахӀ Дала хьаелла йолу нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларам болуш, хӀокху дуьненахь и дӀаяккха, цуьнан сий дайа хӀокху дуьнен чохь. Цхьа пачхьалкх яц хьуна, цхьа адам дац хьуна, цхьа хӀума дац хьуна. ХӀунда дац аьлча, АллахӀ Дала сий дина, Делан цӀарца Аллаху акбар бохуш, и кхоьллина хӀума дела Дала мукъ лахь. Тахана аша дуй, Дудаев дуй, цӀераш йохуш, Масхадов цӀераш йохуш, церан доьзалш, церан кӀентеш дуй, цӀераш йохуш, тӀемалош цӀераш йохуш, сий дайа гӀерташ, боьха аша юьйцуш йолу, боьха сий доцуш долу, эца гӀазкхашна дуй, хьасталой, эца гӀазкхашна дуй, цаьрга дуй, Ӏалашо кхочуш гӀерташ, цаьргара и жӀар яккха гӀерташ, цаьргара и даржал, цаьргара и ахча рицкъанах оьху а делла, аша тахана дуй, къонахий дайа гӀерташ долу сий а тӀеккха, аша тахана дуй, даймохк дайа гӀерташ долу сий, нохчийн къоман бусалба дин, Дала мукъалахь, Дала аша и мел лелийна долу хӀума дуй, шун кхача а кхаьчна, хӀокху дуьненан дахар мел ду дуй, шу гӀазкхий, и боьха дуй, и двухглавый орёл герга дӀа а тоьхна, и гимн лоькхуьйтуш дуй, россиянаш бохуш дуй, аша хӀокху дуьнен чохь дуй, аша доьхкина долу хӀума, аша дайина долу сий, АллахӀ Дала и геройш дан тахана, аша и гӀазкхий шайн къам доьхкина дуй, шайн къоман дуй, национал-предательш хир дуй. Аша эзаршкахь сотни тысячами байитина болу нах, хӀаллакбина, тӀепаза мича баьхьна ца хууш дуй, хьийзина болу нах, инвалидаш бина, вабег Дала мукъалахь, бекхам АллахӀ Дела шуна. ХӀокху дуьне дахар мел ду, неӀалт дуй. ХӀокху дуьне дахар мел ду, лаьттар ду шуна дуй. Цу тӀехь цхьа шеко яц шуна. ХӀокху дуьненахь а, эхартахь Дала мукъалахь, АллахӀ Дала бекхам бина шуна, и Дала шу гучудаьхна. Цундела боху вай, дешна нах бу бохучаьрга боху вай, Ӏилма Ӏамош дуй, Ӏилман тӀекхийдачаьрга дуй, бусалба дин дезачаьрга, Делан некъ безачаьрга дуй, ларлолаш дуй, тахана хьовсалаш дуй, и боьха Дала тахана гучудаьккхина, и Делан шайтӀа ду шуна иза дуй. И Дала шех неӀалт гена даьккхина цо хӀокху дуьнен чу дийца бусалба стаг дуй, Дала цуьнан къамел цо мел деш долу оьзда доцуш, эца гӀазкхий дуй, и внутри и гӀазкхий, и копур керста ма-хиллара дуй, цо лебеш болу, цо дуьйцуш долу оьзда мел доцуш, хӀокху дуьнен дӀа а хозуьйтуш дуй, иза, цуьнан улле хӀоьттинарг, цуьнца ламаз улле хӀоьттина дӀахӀоьттинарг, цуьнца маьждиге чохь дӀахӀоьттинарг дуй, цуьнца царний дуй, бисмилла ала дӀахӀоьттинарг дакъаза вер волуш, эццул боьха Дала гучудаьккхина, боьха Делах даьлла шайтӀа ду шуна и Кадыров ду. Цуьнан тӀаьхьахӀиттинарш иза а дуй. Цундела боху вай, хӀоранна дуй, хӀокху дуьнен чохь цхьа АллахӀ Дела воцург вала кхоьллина ву шуна дуй. И диц ма де дуй. Вай шадерш дала кхоьллина цхьа Дела воцург дуй. КӀезиг хан ю хӀокху дуьнен чохь вай йоккхуш ерг дуй. Эцу боьхачу хӀумане дуй. Цуьнан даржал, цуьнан ахчанах, цуьнан эццахь и эскар ю эр, и гӀазкхи дуй, миллионы арми тӀе а лечу дуй, цо хӀумаш лелор аьлла, шу дакъаза ма долу, хӀунда аьлча хӀораниг шен-шен каш чу вижа веш ву, ша верг ша-ша АллахӀ Дала хьалха дӀахӀотта веш ву. Хир вац шуна тахана и Кадыров, и цуьнан улле йолу, хӀокху дуьнен чу цхьа мах йоцуш, нах йоцуш, эцу юкъе догӀуш тахана, хӀокху дуьнен чохь национал-предатель аьлла Дала зорба тоьхна нах бу уьш дуй. И санна боьха, и санна цӀе а йоцуш хӀокху дуьнен чохь дуй, хир боцуш историяхь дуй, эццул Делан мостагӀий бу уьш дуй. Иза шаьш долун дела, мел верг бехво гӀерташ, чу оза гӀерташ, ай къам цхьаьна дуй, иштта шайх тардан гӀерташ, бехдан гӀерташ дуй, тахана и истори эца гӀазкхий, эца керстан дуй, церан Ӏалашо кхочушъеш дуй, вай къам дӀадаккха гӀерташ бу уьш дуй. Дала мукъалахь церан иза, тахана АллахӀ Дала чекх ца далийтина, уьш шаьш ма-ярра гучуяьхна. Тахана юный кадыровцы бохуш дуй, школашкахь, садикашкахь дуй. Хьовса шайн доьзал хӀун деш бу? Хьовса цо лелош дерг хӀун ду? Цо дӀадоьттуш долу суьрташ дуй. Массанхьа дуй, телевизор чохь, мел йолу школашкахь, садикашкахь, массо а меттигашкахь дуй. И шен фамилия, и шена дуй, мукъал вахтаӀийна, и къам шена поклоняться дуьйцуш дуй. Юный кадыровцы бохуш юкъадаьккхинарг хӀун ду шуна аьлча, и Далла дуьхьал, иза шена дуй, шен цӀе а, шен фамилия а дуй, и мел верг лай амале кхуьушехь дуй, 10 шо, 20 шо даьлча, уьш хьалакхуьушехь дуй, и цуьнан шайн суьрташна, шайн стихаш йогӀуьйтуш, шайна хьест болуьйтуш, шаьш хьест буьйтуш дуй, хӀокху дуьненахь и уггар боьха дуй, и цхьа кхечу къомане эр ду-кх вай, хӀокху дуьненан цхьа а цӀе а йоцуш, дакъазбан лелаш йолу къаьмнех дӀатардеш хӀумаш ду шуна. Цундела и дайша, наноша, Делах тешачара, бусалба дин дезачара, нохчалла, вай нохчий оха дуьненахь дуй, сий дина, оха дуьненахь, оцу къаьмнаш юкъахь АллахӀ Дала шен къинхетамца билгалдаьккхина сий дина къам долуш къам ду вай дуй. Империяра толам баьккхина дуй. Вай Делан Элча, Делан салам-маршалла хиларг дуй. Цу заман дин исламе дирзина дуй. Ӏумар Хаттаб волуш мел долу нохчийн къам вай бусулба динца долуш, Нохь-пайхамар тӀехьало долуш дуй. ГӀазкхий боьха дуьненан бале яла Россия империяра дуй. Толам тӀамца баьккхина дуй. И гӀазкхий президент дуй, и боьха хьакъ дуй, иза яла а йина, иза Кремле чу дӀа а хӀоттийна, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери Масхадовна дуй, уллехь а волуш дуй. ХӀокху дуьненан хьалха къурд алийтина дуй. Шаьш 400 шар чохь хӀокху нохчийн къомаца бина тӀом сатбо шаьш, кхин а харцо, кхин а къизалла, кхин а тӀемаш бийр ма бац, машарца хир ду аьлла, и къурд алийтина. Цаьрга и куьг язийтина, хӀокху дуьненан хьалха и тешалла дайтина. АллахӀ Дала и дика делла къам ду вай. И Дала сий дина къам ду иза дуй. ТӀаккха иза ларде дуй. Тахана шайн, вай дайшка, наношка дуй, нохчийн къоман бахьа вай дуй, шайн доьзал, дайшка, наношка дуй, шайн доьзал хӀун деш бу, эцу школашкахь, эцу садикашкахь, и юный кадыровцы бохуш, и отряд чийн, эцу юкъе дуй, уьш базбелла балахь хаалаш, уьш лайш бина шуна. Хаалаш церан доьналла, церан нохчалла, церан бусулбалла, иза хӀаллакдина дӀадохуш ду шуна дуй. Бусулба стаг, Делах кхоьруш волу стаг, шахӀадат далийна волу стаг, Дела цхьаъ веш волу стаг, элча бакъ веш волу стаг ваьлла вац шуна, юный кадыровцы бохуш, школашкахь, садикашкахь, Делах дерш шайтӀа бен лелор долуш хӀумаш дац шуна. Кхин хӀун оьшу шуна, кхин хӀун ган деза дуй? Цундела ларло боху вай, шу карахь хӀума доций а хаьа, шу ницкъ, шу хьийзош, дукха чӀогӀа цара къизалла хӀоттийний хаьа дуй. Эцу гӀазкхийн и арми, и церан ницкъ, эцу церан герзаца. ХӀара тахана, хӀара боьха дуй, хӀокху дуьнен чохь дуй, кхин къизалла хӀотталур ярий теша аьлла, эццул, эцу гӀазкхашна тӀаьхьа а хӀиттина дуй. Эцу БТР-ш дуй, и танкаш, БТР, и техника дуй, хӀара хӀумаш мастанаш йоху дуй, и гӀазкхий хӀора хӀусамаш вай даймахкахь, вай махкахь дуй, чу а лоьрхуьйтуш дуй, зударш баккхийчарна тӀе куьйгаш кхийдойтуш дуй. Эзаршкахь вай кӀентий, мехкарий дӀа а кхехьийтина дуй, мохк бетташ дуй. Царна и гӀо а деш, царна и медалш луш, царна и геройш луш дуй. И шен къам цецдитина боьха хьакхеш йош Дала гучуяхна дуй. Цундела вай къоме ларло боху вай, Ӏелимчу нахе ларло боху вай, дешна нахе ларло боху вай дуй. Тахана шайн доьзал ларбалийта боху вай. Делан оьгӀазло тӀевоьссинчу, тӀаккха хала ду иза. ХӀара хӀумаш-м тахана ю, кхана яц. ХӀара Ӏедал, хӀара власть, хӀара даржалаш тахана ду, кхана дац дуй. Къам даимна а хила дезаш ду. Дела даимна а ву. И къам хӀара дуьне дахар мел ду дуй. Хила дезаш ду Дела цхьаъ веш, Делан некъаца а долуш дуй. И лардар деза дуй. Цу тӀехь нисдала деза. Ларлуш шаьш дуй. Дала мукъалахь, и бекхам хӀокхарна ду, кхана яц иза кхача дуй. Дала мукъалахь дуй. Тахана хӀокхара хӀун яхьа дина, Ичкерин ницкъ буй, баций, хӀара дуй, важа ду боху, цхьа осал юьйцу, ницкъ бу шуна, Дала мукъалахь дуй. ХӀунда бу аьлча, Ичкери, эцу некъаца бохкучерий, АллахӀ Дела бу ницкъ дуй, Дела карахь ду. Тхо Дала мукъалахь дуй, Делах тешаш ду, хӀара арабаьккхинчу некъах тешаш ду. Дала мукъалахь, Делан дуьхьа бу, бусулба дин дуьхьа бу, вай нохчийн къоман, вай тӀаьхьалон, и Делан некъ, и бусулба дин лардеш ду, веш нохчийн истори ларамца дуй, вай 400 шар чохь, вай дайша, вай Шайх Мансур, вай эвлаяаш, вай Дудаев, иштта вай декъала мел хир болу кӀентеш ларбина, хьабеана хӀара некъ бу хӀара, АллахӀ Дела цхьаъ веш ду, Делан Элча, Делан салам-маршалла бакъ веш ду. Цундела тахана хӀара довза дезаш, хаа дезаш, кхидӀа йоккху заман чохь хӀокху наха, вай тахана и боьха дуй, эцу керстанаш шаьш ма бара АллахӀ Дала хир вуш, а вайна хьан сплиттина, хьан гучуяхна. Царах ларлуш, и шайн доьзал дуй, и юный кадыровец боху хӀун ду хиъна, уьш лайш бина, уже с детства цунна хьест болу, цуьнан поклонница дина, уьш Делан некъа тӀера бохуш, уьш хӀума а йоцуш бохуш, и хьал ду шуна хӀоттийнарг, цуьнах ду чӀогӀа ларлуш дуй. И маьждигаш тахана цара дуй, тхо маьждигаш деш, тхо хистош бохуш, тахана цара эцу керстан прислугаше, вай тӀаьхьалон дуй, хан-заман яхарина, царна ца дахь и меттигаш кечйина, и вай тӀаьхьало царна прислугаш йина, нохчалла дӀа а даьхна, бусалбалла дӀа а даьхна, хӀума доцуш даьккхина, уьш и керста Ӏалашо кхочуш гӀерташ, цу тӀехь цара хьоьгуш къа ду шуна. Дала мукъ лахь церан хир дац, царна тахана и бусалба дин хӀун ду ца хаьа, царна нохчий бохург ду ца хаьа царна. Нохчий бӀешераш девлчи хӀокхара лелийна, хӀокхара, хӀунда дуьйцу, хӀокхара тахана лелийнарг, цул хьалха эр ду вай, ду хӀара санна йохкаелла. Иштта вай шайх Мансур дуй, тешнабехк беш дуй, и маршо яккха ца юьтуш. Цара тешнабехк, хӀара санна йолу геройш юй гӀазкхаша йохкаелла. Цара тешнабехк бина, иштта дуй, тахана и некъ чекхбаккха ца витина, я декъала хилла. Вай устаз, Дала декъала войла Скунт-Хьаьжа дуй. Иштта дуй, хӀокху хьакхеш дуй, боьха дуй, эцу гӀазкхаша дуй, бохка а бира. Иштта эцуьнан тешнабехк беш, чекхбаккха ца битина. Вай эвлаяаш дуй, Сибрехь дуй, арабахийтина, уьш мацалла шелон царний, и вай къоман дола деш дуй, чекхбовла ца буьту маршонна дуй, уьш дуй, иштта Далла дуьхьал шахӀидаш хуьлуш, декъала хилла. ХӀара нах бу уьш дуй, тахана вайн Дала хьагуьйцуш берш дуй. Цундела тахана вай къомана дукха чӀогӀа и ха а хиъна, ларлуш дуй, аренца берш дуй, хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхехь долу вай хьалхуьуш берш дуй, вай молодёжь дуй, вай кӀентий, мехкарий, шайн даймахкана маршонна кечам беш. ХӀокхарна хӀун лаьа аьлчи, тахана вай эцу топ кхоьссина дацар дуй, юха шайн эцу гӀазкхаша дуй, шаьш тӀом беш ду, шаьш вуйза хӀаллакбеш ду, шаьш шу Ӏалашо кхочуш ю бохуш, и адам юха хьийзадале. Вай тахана Дала мукъ лахь шен заманца дуй, герзанца эшахь, герзанца, муьлххачу агӀор вай Дала мукъ лахь Делан некъаца, Дала вайна хьан деллачу хенахь дуй, вай йист йоккхур ю, тахана вай тӀамца толам баьккхина бу, шаьш долу долчохь дешарца, Ӏилманца, хьекъалца, массо а агӀор дуй, профессеш получать еш, образованица дуй, хӀокху дуьненан юкъера Ӏилманаш дуй, АллахӀ Дала хьаделла долу Ӏилманца дуй, хаза кхиамаш беш, хӀокху дуьненахь дуй, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дуй, иза айбина, шаьш долу долчохь дуй, корта айби дуй, дӀачекхдолу, и бу вай толам дуй. Иза диц ма де. Дала мукъ лахь дукха хан ялале, эцу Афганистанехь дуй, аэропортехь эхь меттиг йоцуш вайн АллахӀ Дала хьагайтира цара хилларг хӀун дара дуй. Иштта декъаза бевлла хӀорш дуй, шайн цӀа а тӀекхочур дац моьттуш болу. Дукха хан ялале, Дала мукъ лахь, эцу махкахь эхь меттиг йоцуш дуй, вай эвлаяаш ма дийцара дуй, Дала мукъ лахь, и бекхам халкъара Делера дӀакхочур болуш хенахь цхьа шеко яц. Делах дела шайн, эцу Кадыровна хиндерг дуй, эцу Саддам Хьусейн, эцу Каддафи бохуш дуй. Иштта и кхин болу царах дуй, тера болу дуй, эцу Дела, тахана бусалба дин, Делан некъ, и ши къам тиран дина, диктаторствош йина, и ши къам дуй, цеш, и ши къам дуй, вахтахьина дуй, тахана хӀара дуй, хӀара Делах дела, хӀара мостагӀа дуй. Царна ма кхаьччара, эцу халкъо ма оллара Саддам Хьусейн, эцу халкъо центрехь валавина дуй, ирхвелира иза дуй. Эцу халкъо тоьхна и Каддафи боху, иза а дуй, Дала гойтуш вайн хӀумаш ду уьш дуй. ХӀокхуьнан кхочун дерг иза ду. ХӀокхунна моьтту ду генахь, хӀокху нохчий муьлш бу ца хаьа, хӀокху нохчаш дуй, эзар шу даьлчи, 100 000 шу даьлчи, хӀара санна хӀумаш дуй, бекхам кхача а бу, кхача а бийр бу. Дала мукъ лахь, вай нохчий а ду, вай бусалба а ду, вай АллахӀ Дела цхьаъ а веш, Дела эш, Дела салам бакъ а веш, хӀокху дуьненахь дӀагайта масал долуш, хӀокху дуьненан юкъахь дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкери, и бакъонан дуй, и байракх айба а айбина, хӀокху дуьненан юкъера мел йолу пачхьалкхашийн маршо а, паргӀато а, нийсо а, бакъо а дуй, и ша долу церан дуй, и лардеш, хӀокху дуьнене кхайкхамца дуй, бакъонца ларъе а бохуш дуй. Геноцидаш ма е, массовый убийстваш ма е, преступлениш ма е, пачхьалкхаш дуй, кегий уьш хӀаллак ма е, хӀокху дуьнен чохь дуй, пыткаш еш дуй, къизаллаш еш дуй, харцо ма лелае бохуш дуй, и кхайкхам беш дуй, и АллахӀ Делан бакъо ю, и АллахӀ Делан дош дуй, и дашанца Дала мукъалахь дуй, и бакъо а ларъеш дуй, хӀокху дуьненна гайта дика масал долуш хьадеана вайн нохчийн къам ду, Дала цу тӀехь вай чекхдовла, и толамца йохкуьйтуш дуй, хила а Дала аьтто бойла. Цундела тахана аса юха а тӀаккха вайн нохчийн къоме, хӀокху дуьненан массанхьа, цкъа а массанхьа, хӀара боьха делахь даьлла шайтӀа дуй, вайн Дала гучудаьккхина, и грязь гучуяьккхина. Уьш церан цӀе а яц церан. Уьш нах а яц, уьш хӀума а яц уьш. Тахана и гӀазкхий, хӀокхара, Дела а вина, хӀокхара шайн дацара дуй, паччахь ву а бохуш дуй, цуьнан гора а бахана, цуьнан пехотинцаш ю а шаьш бохуш дуй. ХӀокху дуьненан хьалха дуй, уггар боьха дуй, Делан мостагӀа долу и шайтӀан дуй, шаьш дуй, иштта и шайтӀанаш хилла кепара дуй. Эццул декъаза бевлла бохуш болу, юха а ас бах дуй. И аша тахана шу кхерадерг, шу оьгуш, шу гора хӀуьттур ду бохуш йолу, и шу гӀазкхий, и шу Россин президент ю бохуш йолу, и боьха хьакъ Путин, иза тхуна, иза, и шу, и шуна гондахь йолу и миллионный арми пусар ца еш дуй. Нохчийн пачхьалкх Ичкери ю, кӀентий ду-кх тхо, къонахий Дала мукъалахь дуй. Цхьаъ бен вацахь, иштта дуьхьал хӀокху дуьнен чохь цхьа де бен ца даьккхахь дуй, корта айбина, Аллаху акбар бохуш дуй, даккха а доккхуш дӀадолуш дуй. Цундела и тахана, и цхьа аса дацара, и аша и айбина и шайн гӀазкхий дуй, и президент ю бохуш ю. И мийра бац, и тоьхча дуй, и шен хачи чохь хьагулйина яьлла йоцуш йолу дуй, эцу хӀуманах дацара дуй, гора яхана лелаш йолу, Дала мукъалахь дуй, цхьана дийнахь АллахӀ Дала, и Делан мостагӀа дуй, уже герга дахана ду шу дуй. И хӀун ю, шу хӀун ю, шу шайраш дуй. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь и де тӀекхочуш ду шуна, и де шуна уже тӀе а кхаьчна шуна, аша тахана хьагайтина долуш и боьхаллица, АллахӀ Дала иза неӀалца декъаза даьхна. Дала кхидӀа йоккху заманца, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь дуй, вай нохчийн къам кхин хӀара боьхалла, хӀара бала, хӀара копар кеш, хӀара национал-предательш дуй, хӀорш АллахӀ Дала вайна ма йолийтира вай къомах, ма хьакхалора кхин и боьхалла вай къомах дуй. АллахӀ Дала диканца, хӀокху дуьнен чу дика масалца, сий-ларам болуш ваьш, нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца ваьш даймахка дуй цӀа а дирзина, и нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх дӀа а дуьхьа, Аллаху акбар бохуш, Дела хьахош дуй, иза а волуш, хастам беш сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта а ду вайн нохчийн ма дуьнен а, эхарта а Дала декъал дойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز الحكيم. Я Раббана, веза сийлахь Дела АллахӀ, хьайн къинхетамца тахана эцу бакъонца, толамца вайн нохчийн къам хӀокху дуьненахь ларамца, дуьненан, эхартан декъал дина нохчийн пачхьалкх Ичкери сий-ларамца дӀахӀотта, АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Делера салам-маршалла, марша Ӏойла. Аллаху акбар.